Bosi, n'amahoro? N'amahoro. Bosi, mufatiki? Hmm? Mufatiki? Mana didididi, niyo nkishika sindanaruhuka no kuruhuka, uriko urambaza ngo mfatiki. Ni vya gusa ugomba ume? Basi ndagaruka. Ni vya gusa ugomba ume? Zurareka kwanza umuntu kwanza akaruhuka. Umengo ni vya gusa ugomba ume, ni vya gusa ugomba ume. Pumbafu nyangarakata. Bosi, nari nakwibagiye. None je naguhamagaye, nagutelefone jewe tukazana aho ngo arunyibagiye, eh? Basi nta kibazo, ndabona uri umukozi mwiza, eh? Yego. Ndakwisabira akantu. Wonzani womfasha ibidaje. Ibidazi gusa? Ibidaje vya Amstel. Atana kimwe kirimo? Yego, nzana nk'ibidaje indwi uko cyangwa Indwi. umunani. Ubizane biri vide. Sindagutumye Amstel, ndagutumye ikidaje. Reka nzane. Hama umviriza neza, kuko ndazi wewe uri tono vide nk'ikidaje. Bosi, mbiriza, ntiwaze kuntukira ngaha mu kabare. Reka tuwe turaba bosi. Reka ndakuzanire. Reka ndakuzanire. Uzane ikidaje kiri vide. Bibiri, bine. Bine, bitandatu, umunani, 12. Gira gutya. Uko. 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 Sawa sawa. Bose, reka byashitse. Sawa sawa, genda, nagukenera ndaguhamagara. Ubaye umwana mwiza. Nta bindi ushaka? Nakubwiye ngo wowe umutwe wawe uri tono vide nk'ikidaje, ni ukuvuga iyo washaka ikindi ndaza kuguhamagara. Sami, ndabona wagisibije vraiment, ivyo vyose biri imbere yawe ni wowe gusa. Ibi ni bikeya, je ndanywa ntibasubizemwo, Cynthia. Ndabona wasibije kabisa. Eh? Wasibije no munsi. Washana kuri utu aha nabuze amafaranga. Ariko mu maso ntibigusa kuba wanyoye inzoga zingana uko. Oh, umviriza rero ndakubwira, byo kugira ubone ko naborewe, mba namiminye nkamimina amusere zishika mwiga zimwe n'inusu, mugabo izi urabona ko hari utuntu indwi. Sawa. Utuntu tuntu dukeya cyane. Wakoze vraiment, ndabibona. Wabibonye? Hama. Uzandondera umunsi umwe ndagusororere. Sawa, wanze kubwira naje nari nitavye umuntu angurire kamwe ngaho. Kamwe? Eh. Ah, kamwe ni kugutera umuno, je ndagura nyinshi. Bose. Bose, ibiki ndagufitiye ideni? Sinakurishe zino nzoga. Wewe none nk'umubosi muzima, urumva ukaga ukicara mu kabare, ntagire n'ifanta ugura, ntagire n'inzoga ugura, none uri umubosi wahe? Eh? Hamizi ni wazinyoye izi. Yo mana we! None izo zose zagiye he kandi ibidaje vyose? Yambwiye ngo genda uzane ibidazi bigaragara utereke ngaha. Umviriza Cynthia, uyu afise ubwe mu mutwe wiwe hari vide, huzuyemo vide. Yo mana we! Naguze jewe hari vide. Ewe, undabire ngo nzane, ariko rero ngo ndikarato mu mutwe. Aya kubwiza n'ibidaje utereke ngaho onye atanzoga. Yo. Ariko mana, mbega abahungu biyemera kugira tubone ko afise amafaranga yanyoye vyisi nyene Ngo kwiyemera. kunkoresha ngo zana ibidazi, nta n'ikibada mpaye. Sister, no, sister. Aho rero usanga yasimye. Yo gace, yo mana we, urahangayika aha rero arase no ku yo nkayo utuma unyemera bazi nkagura na kamwe.